Azul, azul, lɛeslama-nwen ar Tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel. Ccbaḥa-s ama deg wučči-nni-ines, ama deg iselsa, ama deg wayen nniḍen. Ɣef wayagi, ass-agi nerza-d ɣer Tezmalt, ɣer yiwen usečču yettwassen s lbenna-s akked wansayen ṭṭfen di tjaddit imi xeddmen lmwakel akk n Leqbayel n zik. Atta yid-neɣ Cadiya, azul fell-am a Cadiya. Ɛeslama-inem a weltma, Massa Musawi, Madame Musawi. Amek tettiliḍ, ça va, ur kem-yuɣ wara? Labas. Amek qqaren akken, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi tqebleḍ ad neɛreḍ ɣer tagini. Tanemmirt-im, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-m, Cadiya. Asečču-agi, les plats traditionnels neɣ lemwakel n zik n Leqbayel yezga-d di Tezmalt. Nerza-d ass-agi ɣur-sen s lferḥ, ata yid-neɣ daɣen wergaz n Cadiya. Azul fell-ak, a gma. Azul, ɛeslama-inem a madame. D argaz n Cadiya keččini? Naɛam. Kunwi i yeṭṭfen asečču-agi? Nekni i yeṭṭfen restaurant-agi, nekk d madame-inu. Bien sûr, c'est un encouragement, aql-i ttɛawaneɣ-tt dagi. Nettat teṭṭef ayen yeɛnan la cuisine, tettlawa, nekk ṭṭfeɣ ayen yeɛnan lqeḍyan deg berra. Akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit, ad nemɛawan afus deg ufus. Ad d-fkeɣ l'exemple daɣen i yirgazen n Leqbayel, ilaq ad bedden. Ma texdem tmeṭṭut, c'est pas, ulac kra, ulac lɛib. Ulac lɛib, mais lɛib ad iɛader nnif-is d lḥerma-ines. Ayen nniḍen. Lɛib daɣen di tɣimit, suref-iyi, ma yettɣimi kan yiwen ur ixeddem cay. Aywa, d lɛib. Xaṭi, xaṭi. Ta tettnawal, ta tettxeggaḍ, ta tettxiḍi, ta ad tt-id-teswit. Kul yiwet d acu yeṭṭef lḥirfa-ines. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak, d amedya i yergazen n Leqbayel ibedden ɣer tama n tlawin-nsen. Cadiya, d acu yakk i tessewwayem akka deg usečču-agi neɣ di restaurant-agi? D acu i nessewway? Aql-aɣ nxeddem aɣrum n tcedluḥt. Aɣrum n lexliɛ, nekkni s neqqar taḥbult n lexliɛ. Nxeddem aɣrum n temẓin, wigad iḥemmlen timẓin. Nxeddem aqerḥan n leḥlawa, nxeddem timeḍluɛin, aɣrum n yirden, seksu n yirden. Yettma ayen akk yellan deg uxxam n Leqbayel yella dagi ɣur-wen. Ayen i tebɣiḍ akk ad teččeḍ deg uxxam, ad t-id-tafeḍ dagi. Txeddmem tagzart, afwiṛ uqessul akk. Nxeddem afwiṛ uqessul, d'ailleurs, yella mazal kan ur d-yewjid ara. Yella lɛeṣban. Tiɣrifin. Nxeddem tiɣrifin, nxeddem rfis uyefki, win yebɣan ad yečč rfis uyefki. Berkukes. Yettili yiɣid daymen, yettili yiɣid n tfunast. Tanemmirt, tawarract n wudi. Tawarract n wudi. Tanemmirt, atan ufiɣ-d daɣen yiwen n l'abonné-inu dagi. Baba Saɛid, yak. Azul fell-am. Azul. Nekkini abonné deg restaurant-agi-nni, mačči d-usiɣ-d ad qqimeɣ dagi neɣ au hasard, nekkini pour des raisons de santé, sɛiɣ un problème de côlon. Ɛyiɣ xedmeɣ pendant 20 ans chef cuisinier gastronomique. Ruḥeɣ-d dagi pour des raisons de santé. Aql-i tetteɣ seksu n yirden. S zzit uzemmur, yak. Zzit uzemmur, seksu temẓin, zzit uzemmur, aɣrum, taḥbult lexliɛ, zzit uzemmur, ata lɛeṣban dagi. Acki-t, zzit uzemmur. Dagi i ḥliɣ, ala gar Ɛemran, Belwahab i ḥliɣ. Tufiḍ iman-ik dagi, yak? Dagi ḥliɣ, ulac mi iḥlu. Ufiɣ dagi ḥliɣ nekkini. Amek, am axxam neɣ xir n wexxam? Wagi-nni, puisque aql-aɣ azekka le 1er novembre, wagi am refuge. Refuge yella deg-s, yella laman, yella wawal zeddigen, dagi kullec zeddig dagi. Lmeḥna zeddigen, awal zeddigen, lḥala zeddigen. Lɛibad zeddig. Akka k-yeɛfu Rebbi, d lɣaci lɛali d at teqbaylit. Dagi, laman dagi, win, les familles ssent dagi. Imawlan n restaurant-agi-nni, d argaz d tmeṭṭut-is, d lɛibad zeddigen. Lmakla-nsen zeddig, teɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nekkini dagi ḥliɣ lḥaṣul. I Tmaziɣt Musawi, d acu ara d-tiniḍ deg-s? Tamaziɣt Musawi, ad tt-iḥrez Rebbi, txeddem ccɣel lɛali. Win yebɣan ad yissin laṣel, ad yetbeɛ Tamaziɣt Musawi. Ṣaḥit. Win yebɣan ad yissin laṣel. Ṣaḥit, win yebɣan lmakla lɛali. Win yebɣan lmakla, ad iruḥ ɣer Ɛemran Belwahar, dagi ar Tezmalt, ad yissin lmakla lɛali. Win d-innan laṣel-nneɣ diri-t. Win d-innan laṣel-nneɣ diri-t, acimi ara iruḥ le ministre des Affaires étrangères ad d-iwali aẓekka n Jugurtha? Axaṭer laṣel-is ur zdig ara, iruḥ ad d-iwali jeddi, iwali, ad d-iwali laṣel-iw nekkini. Tanemmirt, a Baba Saɛid, tanemmirt-ik, atah l'adresse neɣ tansa n restaurant-agi neɣ n usečču-agi. Merlo 1, en face Nouveau Jardin, à côté rond-point Villery, Tazmalt, wilaya Béjaïa, qqaren-as asečču n kuskus. Ad d-uɣaleɣ alma d Cadiya. Cadiya, awal-im n taggara akka i widak i ɣ-d-yettwalin. Awal-iw n taggara, ssarameɣ lḥaǧa-yagi-nni ad teddu mliḥ deg tmurt n Leqbayel, mačči dagi kan. Tiqcicin daɣen i tura ad ḥefḍent akk lmaklat-agi n tura n zik-nni, ur ttabaɛent ara kan ajdid. Yenna-yas ajdid, aqdim ad neṭṭef seg-s, ajdid ad t-neḥfeḍ. Am yeɛfu Rebbi. Ih, mačči d yiwet lḥaǧa kan. Xaṭer lukan ad tt-nettu akk tagi, arrac-agi-nni imecṭaḥ-agi i d-ixedmen akkagi, ur ttissinen ara lmakla n zik-nni. Akka. Ṣafi, tagi akkagi tura ad ttasen imecṭaḥ-agi ad ttwalin. Xaṭer remarqueɣ tura arrac imecṭaḥ ma d-keččmen ar tagi, seqsayen kan ɣef pizza. Pizza ur ssinen ara lmakla-agi. Xir wac kan lmexliɛ. Llan imawlan i ten-ittḥettimen, qqaren-as netta tagi-nni pizza n Leqbayel. Voilà. Ih, bac kan ad issinen. Yerna c'est la meilleure pizza, cukkeɣ ɣer Imaziɣen i tt-iwin. Ncallah, wallah, ar akken xedmen-tt, kupin-tt ar ɣur-neɣ. Voilà, parce que Imaziɣen seg zik xeddmen wac kan-agi lexliɛ, c'est la pizza kabyle. Tanemmirt a Cadiya Ḥuddu. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, daɣen kan d-ɛiwdeɣ tis snat tikkal, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ. Tanemmirt, s lferḥ i d-rziɣ ass-agi. Ncallah s lferḥ i d-rziɣ ass-agi ɣur-wen, imi d axxam n teqbaylit. D wagi d leqdic-iw ula d nekkini. Ssarameɣ-am afud igerrzen ama i kemm ama i wergaz-im wala widak d-yettasen ɣer dagi. Ad d-greɣ tiɣri si tmaziɣt Musawi. Ad d-rzum ar dagi s waṭas widak, Allah ɣaleb, ur sɛin ara tiyemmatin-nsen neɣ tilawin-nsen, ḥemmlen učči-agi n Leqbayel, ḥemmlen tajaddit d wansayen. Ad d-rzun s waṭas ɣer dagi, ɣer restaurant Couscous neɣ Seksu, imi d tawacult, imi d axxam n Leqbayel azedyan. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttcuḥḥut ara fell-aneɣ, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.